Стои си амен. Avdiye siem ko suratul En'am shelu triandu ajeti që ko shelu triandu dujto tullo nasipi ka qitina avdiye akali ajeten sar ka družina amen shelu triandu jekto shelu triandu dujto suratul En'am ko Kurani Azimushani shofto sura taro Kurani Azimushani ko ki stranica misnava tano Besim Korkut mare pralesile 145 Besim Korkut kova broj tano zote 145 znači Besim Korkut 145 144 ага 144 страна таро Kurani Azimushani ka sta raklova o Kurani taro Besim Korkut kolengere kera Putea ca te Pishingyan 150 na 130. А, ме грешка пишли, не? Окей. 150. Авен ка заврши насими истура. Ме мангава те заврши налба, веа. Сар грешингим, ја. Додека кера ја лафијам грешина е нормално, мате кера лафи сине. И концентрација мари харица тани. Која вер? Кова Kurani авдие кала или кова тефсири авдие кала? Avdiye laya o tefsiri taro Maturidi mislinava ya tevilatul Kur'an taro Maturidi Muhammed Abduhu Muhammed Esad isjamen Fahruddin Razi hem amaro glavno vodiči Bayraktar Bayraklı isjamen lengere tefsiri avdiye ola ka vodine namen inşallah lendar kasiklova akala ajetja so ka čitinalen ме секогаш вакерава сои услови за те халовена маре дерсија сои те лао Курања англаменде баравар амен сар кај со сием или кај со ачилем одотар девамите читина соске авдие иншалла ка читина ко повише чивја о Kurani Azimushani хем амароцил соитано сар со читина о Kurani агар те халова сар со читина ја Аллахе скоро вахи агар те halovale. Soske amaro moto, amaro cil taro akava agar vakerdo akava projekti čitinjanli Kurani tano kodova so amen manglem amare narodoske amare romenge teshai barem yek puti te čitina o Kurani ki amari čip so amen halovajale. Giacana sa čitina sine tu menge amen koja ver čivja ili pa agar da vakerdo Аме си кавгем тумен да те читингемле арапски сиамен повише севапија, кој е харфи сиамен деш севапија, линдортаро хадиси, мистиндор дека адаватано сахи хадиси, ако адаватано ектаро уйдурдиме хадисија, кола и чивде аменде машкарко исламско уммети, амен агар вакераја, линдортаро Хюсейн Атай, вакерала агар, Побаро севапи или побари хатмакоро севапи ситумен со е каети таро Kurani те читинелле халовиндор, кова одва ети ка халовен, отколку те читинен со цело Kurani ате на халовен. Те читинен цело Kurani ате на халовен, бадјавај туменге, значи побаре севапија, Поваре се вапи еситумен ека ети таро Kurani те читинен, сарка читинен агар те халовен. Агар да акава проекти стартирингемле. Соске ја оанавдале скоро чигем, со чигем оанавле скоро читингјанли о Kurani. Окуингјанли о Kurani. Окуингјанли о Kurani аваја кодова дека амаро уммети, амаро народо буд слабо читинало о Kurani. Олам амен улем муслимања. Сар свако пути со вакераја, амен прифатингемо ислами, ама сар прифатингемо ислами традиционално, таро амаре дада или па амаре папоја со скиода сине муслимања, а гердамен традиционално, а локо амаро дживдипе. Ама амен на улем муслимања читиндоро Kurani, амен на улем муслимања джандор, Allah Celle Şanuhu sar vekillah, fa'alem ennehu la ilahe illallah. Джанindor, прво джан, прво сиклов,
Postnem vaker la ilahe illallah. Biz o candipe ma vakeren la ilahe illallah. Amin ko amaro tradicije so siklilen, sar sikavgem, ili pa me sar siklilum, komu civdipe, akavay çarçipe komu civdipe, amin siklilem o şehadeti. Biz o şehadeti naštitove muslimani, a ja li siklilem, neli? Biz o şehadeti nasyan musliman. I sar siklilem amin o šehadeti, mora arapsko te siklova o šehadeti. Arapsko mora sinete vakera. Sar eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Akva mora sinete vakera. Vallahi havatu menge sovo, siklilum o šehadeti arapsko. Ama leskoro prevod na džanglu. Točno soznačeno o šehadeti na džanglu. Ama arapsko canava sineti izgovori navne. Kobor cenem aşkaramende ko muslimanja isi namazi kıldinena Allahu Ekber vakerena ama na canena soy Allahu Ekber. Allahu Ekber Allah'tan o najbara. Ki o najobično. A mateća sokujnaja ko rukju, sokujnaja ki seđda, sokujnaja ettehijatu, sokujnaja o salavatija. Mateća kodva sokujnaja ko tespih. A pa mateća kodva sokujnaja ko namazi o sure. Amen Fatiha okujnaja ko svako rekati taro namazi, amma leskoro prevod na džanaj. Amen İhlas-ı Şerif kul huvallah okuyunaya, inna atayna okuyunaya, elem tere keyfe feala okuyunaya, i ret javer tikne sure okuyunaya ko namazi, amma lengoro prevod na džanaj. Premal Muhammed abduhu leskoro tefsiri agar vakirala, kada logico aeti baš o alkohol so kerela pelafi, sađido deka tumen na džanena ko namazi so kerena lafi, makhuven ko namazi, ov akava obrazloženje dinjale. Kova, sađido i trezna da te oven, trezna, znači bizo te pijen alkohol, trezna te oven, te na džanglen so kujnena ko namazi, makhuven ko namazi. Soske, diken, bu ceneva kirge hoca amen kıldinaya namazi, amen isjemen, amen svakodnevno 5 vakti namazi kıldinaya, ama huşu, koncentracija ko namazi, na ne amen. Bu ceneva kirge hoca dodeka amen kıldinaya namazi, ako vas učinilo petumendik kod ki taravija, 5 rekatija taravija kıldinaya, 1 saati namazi kıldinaya, dodeka kıldinaya i taravija amari godi koji iladu tanađala, amari celovkupno, celoživotoskere problemija ki taravija, vola menge ki godi. Dodeka ođe odotar okujnela, dodeka ođe odva kaldinela. Ne sebe, soske, od ova so ođa okujnela, na halovo. Ako na šunen meteo, to katete preda i naftu menge ki je čipso na halovena. Kana kerava je klafi, so uopšto na halovena odejači. Kineski, japonski. Ili Korane kerava lafja. Tu men samo dikena amen, so sebe pisoske, mislinena miro kerive lafitano sevapija. Mislinena. Soske, o šunive miro so šunenama, sevapija kad obinen, i bešaja amen, šunaja je hođa, soske o hođa, dersi kerala, ja gerda amen vakergen, dodeki kerala pe dersi, tu men sevapija pišinala pe tu menge. Halilenli na halilenli, sevapija pišinala pe tu mengi. I tu men akavak, amen akavak civdingem, neli, akavak canena. Sarma, kap mevlutija, avena sine o mevlutija, Korane okuyne sine amenge. Amen sarine, stazike, stadik kačiva sine amenge, kiyama ko amaro šero, abdezliye kova sine, o manuš okuyne Korane mevluti. Dendenez da o Korane to okuyne amenge o mevluti. Doborom pare lafja isi. Doborom poezičko pišinjale o Suleman Čelebi od ova mevludi. Meko miretik ne verša ili meko. A kala berša da pare nekoga šte halovav o Korano leskoro poezičko stili taro pišive. Pegambere Muhammed sallallahu alaihi ve selleme. I razmislim kod la beršakova voopšto nađanaja Korane,
те читине Амине Хатун Мухаммед Анеси, нали саве термини употребиме та некоме луѓе, не? Коме луѓе. Ја да вас е интересантна терминија кога воопшто амен на халувај, чак ки годи џалеја си не оме луѓе. Ки годи џалеја си на, ама на џалеја со значинела. Ама ќе годи си клилем. Сара опеачија, гилаве на грчки, гилаве на арапски, гилаве на дженава сави чип, ама и гили ко превод на джен. Ама важно и музика. Шука. И мелодија шужи. Ја авдие акабулу. Важно и мелодијата рочити бе куранита но шужо. Ровля кереламе. Важно од ова. Ама со кој не лаоджа? Овџан. Да. Ово кој шужоме ками. Ово кој не латаро хајсем нифас. Ово кој не латаро хајсем нифас. Јаква чачи пе стичи јапе. Чачи пе когробо кој не на. Ја когроби е муленгере. О кој не на кала етија. Не џани. Ама мен си клема кала шерија. И о кој не ја да вако гробија, о кој не оправило е џувљакоро ко ќе давала лакере дибеса. И ово кој не сар требала те понаша, сој нифас, и амено до те роваја, ваздаја марева ста плюс да, амин, кераја. Амин ти мурш. Амин ти мурша. Ах, бре. Agar civdinaja o islami, agar ekna tarosakala problemija so kedingemlen ki amari godi, va kergem na morate meni na nešto maškar ko amaro narodo, morate meni na nešto maškar ko amaro ummeti, i so va kergem anen o Kurani, anen te okujna o Kurani, anen te dika kudova vahi Allah skoro vahi sopišnova, počmingem te čitinale halu ibnaja. Aha, Значи, о Аллах нешто аверамендар родела. О Аллах родела амендар поправ како насалде само намазите кылдина, насалде оручите икера, насалде зекјатите да, насалде ко хаджите джа. Него родела нешто со обшествено живото. Јани социјално, хем обшествено живдипе. И кеда кераја кавалави, таро ибадети о Аллах Джелешану кој таро ибадети о аетија керена теба керам највише 10%, неко вендат дешу 5% со керела лафи таро ибадети. Таро хач, таро зекјати, таро намази, керела лафи. Таро 6000 и неко бораетија, о намази спомнимо ко автовардеш аетија. Офтовардеш, не, офтовардеш. Аетија. Кога офтовардеш аетија, одвоимота на намази. Негдека, соске есалат негдека значинала намази, есалат негдека значинала дува, а кога не требала те пазина. Ко само аети, кај употребинала пе адава термини. Салат. Јакана? Инна Аллахе ве мелаикетеху юсаллу, а кате да употребинала пе? О мелекоја хем чачео мелекоја Аллах е пейгамбереске саллу. А кате лафи авалатаро термини салат означава саллу поможинена е пейгамбереске. Дикена, значи тародвана те одвоингем, авала менге е гдело. Значи таро 6000 аети, негде какало 3 андаджико пинда аетија кај со Аллах Джелешану нарединала о намазите кылдинел пе. Со значила 10 до 15% таро Курани и ибадетеске, ама 85%, 90% таро Курани со и кердо о социјално дживдипе. Однос машкар и фамилија. О прва аетија. О прва аетија англеднер те о Аллах те нарединела менге о намази, а кава кергем не буд путилави. Пред авал о намази сар фарзи, о англуно фарзи, или буд поважно сосине, однос машкар ко родителија. Те, пошто и не е даја е ме даде. Значи, пало, Аллах е скоро паќа име, одујто фарзи,
Allah sonra akva çitinin sekde kapışnala sao o racionalno učenja koja akva kerenale. Znači od duito farzi palo imani e Allaheske, a vela poštojive, to jest respektirive e roditele. Te poštojine te dijem te dade. Te tu na poštojnjan te dadem te dija namazi kıldine. Znašti? Ja, tamam namazi kıldina tegani sovola menge o namazi sar some vaketgim tegani ovola lično fiskultura jek namazi. Salde fiskultura. Soske amen na ne amen обществено живдипе, на не амен фамилиарно живдипе. Amen çitina ki cuma kavayeti. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Ve Allah celle şanuhu naredinala menge. Prvo, so naredinala menge prvo ko diken 1400 godini. 1400 godini na ne hođa, na ne hudba, o kojima bizu akava ajeti. Inna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. O Allah naredinala tu menge, soi maškar tu mende te oven pravedna. I prvo naredba. E muslimanenge, e vernikonge. Toske muslimanjata ne vernikuja. So naredinala te oven pravedna maškar tu mende. Pravedno na nejednostavno te oven halal. Meva kerava i pravdina denman sobичивена ки тумари годи агар за те прававхарица тумари годи собичивена прво ки тумари годи сој попаро намазите кылдине или праведно те оде праведно гуди попаро отколку намазите ман денма 1000 рекатја на намази ка кылдинав нафиле намази ка кылдинав Amma ya Rabbi maçima yek puti ku iskušenje baš o pravednost. Maçima nikad. To ske akate šajte te perav kakava ispiti. Kanaša i čačeda kanašava. Primer kada avtu menge. To ske amare pravla kola šune namen ko socijalna mreža akava našunge, akava primer kada avtu menge. To dat vozina lavrda. Tu da bešeja sar bajfara ili sar pomoćno vozači džileste. To dat vozina lavrda. Nakela kololo, sođana vasar, sigarila to datja. Nakela kololo, kodova momenti, nakela jek čaj, kuvala je čija, i čaj merala. Ili očavo, omak sami, merala. Avala policija sa, ko sudo to dat. To dat vakela na naklum kololo, i čaj pizo tebi. Прастандува роката, кана соске мудариве живото, која до сутни правда, судско правда и сој ко затвор. Ако и си ту возачка, ако ту на кеја кололо, ки Германија джане, нали сој созначила те на ке кололо? Убиство. Ки Норманија, ки Германија кололо наки бетано психичко насвалипе. Ако и насвало психичко, треба да те джал пункти, јек пункти, дуј пункти, а па кет каве кофто пунктија, а кана кабичален туко психологија, идиотен тест. Знаете на ке. Нема шанс. Ама значи, а кава мануш добингја, ама психички наспал. Ја кана дикен тоа то правдина лапе, а туда сјан лескоро сведок. И осудова кана пучела тут сар чаво. Tu sjansine te dadea. Tu sjansine te dadea. Ако не зависинала ме даде скоро слобода или ко слободно или кажал ко затвор, таро миро лафи, со мекава керав. Осудо пучелам. Tu sjansine. То да накляли кололо или па на. Kana tesjan inna Allahe ya'muru bil adli. O prvo nešto su Allah amenge naredinala, adl, pravedno te ove. A kad te umusima te uštete vakere, odat na kljako lolo. To dat te džal ko zatvor. Tire lafeja, čiveja te dade ko zatvor. Nasminjate ove. Охова и веги ектаро најбаре харамија. Ко Куран јази мушан.
Аменде ховајбе на нетаро хар. Аменде најбаро харами сои. Со керге аменде најбаро харами. Баликаноте ха, на не алкохол. На алкохол да на не добором баро харами, коборо баликано. Окува со кој пиела, леске, акела са, маме баликано на хава. А алкохол? Ама ме вакела, ама вино ли сар вакерно до мол? Ама на алкохол да одвоинге, алла вакела на керела лафи таро алкохол, таро марке, ов керела лафи директно таро вино, таро мол вакела одате. А дикена, о ислами, кобор келела улога те ове праведно. O Islami kobor mangela amendar o çaçipe te vakera. Akana meso vakera. Ja Rabbi. Ka savki situacija maçima me da dea medijaja. Soske suratu Nisa vakela iko škišteta te dadeske em te dijanke da tovo tu palem ka vakeri pravdina. Tu našti pomerhametnija to vetaro Allah bašilenke. Tu našti Allah yaratin gele. Tu vanker palemi pravdina. Ke davula kasavke ayeti ya sova kiravame amari kiçma muslimanin geri bankarala. Yek ayeti bankarala peygamberes geri kiçma. Suratul Hud. Vakirala hadisler o peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Man o suratul Hud bangergamiri kiçma. Znači, kad kirila pelafi bangergamiri kiçma, nakon dva sardeva kirav ko fizičko dikive i kiçma, nego va kirila man purja kergaman, man mire bala parnja kerge. Kova ayeti? 112. Sar sosjan tu pravedno, ja Muhammed, tamam tu sjan pravedno, a gel li ayeti? Sari ayeti čitine? Bismillahirrahmanirrahim. Istraje, sar sosine tuke taro Allah naredimo, hem manak havo granice. Znači, ov pravedno, sar so i tuke, tu sjan pravedno, ama sar sosjan tu pravedno, a jar vospitin, narodote ovim pravedno. Promenšaj. Ама е народот е воспитина. 1400 години амено кој најатари худба кваети. Инна Аллаха јамуру бил адли вал ихсан. Прво, овен праведна. После овен мануша, овен тумаре фамилиарна односија марумине. Трин букјава Аллах. Амендар родела код вајти башо муслималнук. Ема амен адалам трим букјада пегамберски фамилија Хасан вакела ја Рабби аменге доволно сина кавајти ко Курани азимушаните бичаре. Доволно кавајти повишена. Амен сауде акале ајти те џивдина сине кова сине праведна муслимања. Еке амен авдусутно амаро ислами. Авдусутно амаро намази со таро намази авајаџикија каја тематика. Те амен на халилемо Курани азимушани. Те амен на халилемо дова со кујнела пеко намази. Те гани на ете џана со родело амендар о Аллах. Те гани амен о ислами на нете џивдина, на нете џивлакера. Себеби тарвакава со амен на халоваја. Ама кет халоваја те гани јек дивек освестина амен. Читилен Курани за те халове. Почминаја суратул Ен'ам шелу 3 то ајети. Аллах джелле шану вакерла ја. Бисмиллахир-рахманир-рахим. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم الرسول منكم يقصون عليكم آياتي Ey ejinengere hem imanuşengeri skupština. Nabiçal gümli maşkar tumende peygamberija. Yani taro tumare sorte me
Resul yani peygamberja na bi çalgjumli. Kolla ko objaснинен мире аетија, значи, ака те кава постем ко образложение таро акава аети, кој ко објаснинел мире аетија, хем кадел ту менге опомена баше акава диве кова ка авел. Значи, баше акава диве кова ка авел. Ола вакерге, со вакерге, ола кава керен или па вакерге, амен акава признани инаја. Амен акава дикаја. Амен акава признани инаја. Ти амари штета. Соске амен чаче сиемци неки заблуда која да вас кере на лафи. Дунјаја коро хајати лен ховавѓа хем ола коркори песке ко сведочиње кај сине таро кафирија. Хем ола коркори песке ка сведочинен, ме пише имаја, ка сведочинен кај сине таро кафирија. Аѓар ме преведим јума кава аети таро суратул Ен'ам шелу 300 аети. Ајде јек македонско прво ка почмина. Бисмиллахир-рахманир-рахим. О собири на джинови и луѓе, зарем не ви дојдоа пратеници од вас, кои ви ги кажува моите аети и ви предупредува за средбата со овој ваш ден. Тие ќе речат, сведочиме против самите себе, затоа ги измами животот на дуњалукот и сведочат против себе дека биле неверници. Значи ола коркори песке ка сведочинен, со ске сине таро неверникија. Ака нако образложи на пошкарте халјова, ајек пути германски, Mohammed Esser. Mohammed Esser. Okay. Und also wird Gott fortfahren. O ihr, die ihr in enger Gemeinschaft mit üblen, unsichtbarer Wesen und gleichgesinnten Menschen gelebt habt. Sind nicht Gesandte von euch selbst zu euch gekommen, die euch meine Botschaft übermittelten und euch vor dem Kommen eures Tages des Gerichts warnten. Sie werden antworten, wir geben Zeugnis gegen uns selbst. Ja. Denn das Leben dieser Welt hatte sie betört. Und so werden sie Zeugnis gegen sich selbst geben, dass sie die Wahrheit geleugnet hatten. Ja. Ајек пути босанско качтина. Бисмилјахиррахманиррахим. О скупе джински и ljudski, zar vam iz redova vas samih poslanici nisu dolazili koji su vam ajete moje kazivali i upozoravali vas da ćete ovaj vaš dan dočekati? Oni će reći, mi to priznajemo na svoje štetu. Njih je život na zemlji bio obmanuo i oni će sami protiv sebe posvjedočiti da su bili nevernici. Неверници. Интересантно е каети. Е каети ќе читинаја каваети, ајар ме ваќера, читингема каваети, добам, завршингем, амари функција, ама на. Е каетите бешела ко Курани, Nešto morate znači. Morate значено нешто morate да ламенге информација, нешто morate да ламенге џандиве. Порука. Morate да ламенге порука. Јани те, меа јанма керама, на не ниек аети ко Курани азимушани кова на неле порука. На не ниек аети сура ко Курани азимушани кова те вакера само историја означена, историско аети ем те пандао Курани. Готово, те панда мари годи. Од ова аети кергапе лафи ковакти и асхабен горо, од ја сура ало Ebu Leheb'eske neli dingem tu menge primer. Akana agar te çitingem o Kur'ani. Sar yek historisko lil. Kova salde slučinjape. Ili pa je kitape kova kerala lafi salde e nevernikonge, ili pa kitape kova kerala lafi salde e munafikonge, ili pa kitape kova kerala salde e kafirenge, e kristijanenge. Agar te çitingem o prošlost. A kama da aite agar te çitingemne? Prošlost. Ama kana, avama, me put putiva kergüm
Мануша кола ярди кена кава китапи. Сар прошлост, мела кераваленге тегани ке читиная и сура. Ебу Лехеб, теббет еда еби Лехебин ва теббе. Нековен проклета оваста Ебу Лехебескере. Соја кана, а кава Ебу Лехебескере салде читина и готов, пандай мари годи. А гјан ли читинала пека ја сура? На, о Ебу Лехеб муло, ама о својствоја Ебу Лехебескере панда дживдинена, панда буд Ебу Лехебија и сјамен машкараменде. Шаја менна това Ебу Лехебија. Шаја менге да каја сура окујнава бе. Шаја менде и сјамен о својствоја таро Ебу Лехеб. Одолеске да дела менги информација. Сој маовен сар о Ебу Лехеб. Со скелескере вастаси не проклетиме. Тумаре да вас таматовен, проклетиме. Ја гна Аллах, која кома ети, дела менге информација нештоске. Пазинен, ако сиен верникија, ако сиен муслимани, ама и сиек диве, кога ко Аллах кај калел тумен кола махшери, кога судно диве, хем тумен капучел тумен. Кога пучле. Значи на не салде кафиренге, цари нено Аллах, кате сума кирлам, ја маашерел джинни вел инси. Значи, о скуплина. Ја романе преведеним скуплина, ама со скена неман термини баш о романе. О скуплина е джинонгери сао джинја, хем е манушенгери сао мануша. Навакирала кате муслимања, јаудие, христијања, сартева керала сао мануша. Со кава керала Аллах джелешану, со кава керала аменге, со кава пучала аменге. Набичал јумли машкарту менде peygamberия. Напичал јумли машкарту менде peygamberия. Значи на самој манушенге. Аллах ко махшери на ети калел самој манушен. Него казда е джинон да кај калел. Така ко тефсиријате куѓен кадикен дали е машкар ко джинија сине исто пегамберија бичалде, а каде и си расправе. Косао традиционална тефсирија каракено расправе дали сине машкар ко джинија пегамберија бичалде или па исто пегамбери сине хеме манушенге, хеме джиненге. Кадикен дека каракен конесаве традиционална тефсирија таро табери, каракен дека о пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем сине пегамбери хеме манушенге, хеме Ile rahmetil alemin. Heme джинонге сине пейгамбери, не? Ама конесаве тефсирија каракен дека посебна пейгамберија сине исто бичалде таро сорта е джиненгери да. Е джиненге. Значи, асавко да јек мистибе машкарко алимја каракен. А кај дискусија кате капхандала, соски дискусијата ни будбари машкарко учења која дали сине пегамберија машкарко джинја или о пегамберија со сине манушенге, сине исто е джинонге да, а кате о алимја одвојне на пе, а кате учења која машкарко тефсирија одвојне на пе. Јани некој вакелва ја, некој вакелва на. Ама од цила маро ко амаре тефсирска часија, ко амаро проекти читињанли о Курани сој, амен те халова и опомена или па те халова, а ја те вакерав со дела менге информација кава аети. О месаж те халова таро аети, о месажи таро аети. И Аллах вакелла ја каке дела мен ко махшери, саринен, и Аллах прво пучи бека вакелла. Набичал гюле машкарту менде пейгамберија, а кана објаснила воедно и функција е пейгамберенгери да о Аллах. Сој функција е пейгамберенгери. Сој функција? Е функција која е дина? Кола ка објаснен мире аетија, значи о прво функција сој е пейгамберенгери, те објаснил мире аетија. Сој те дживля керел и објава. Те си е каети и функција е пегамбери сој, а дава аетите дживля керелле. А дава аети ки праксате анелле. Те учинеле. Да.
Agna, soy sünnet ye peygamberes koro. Te pushlenma soy sünnet ye peygamberes koro. Sünnet ye o angluno sünnet ye peygamberes koro. Soy te civlakeril ye kaeti. Yani ki praksa te anil ye kaeti. Akva i sünnet. Yakına Allah kva vakela. Ka objasnil mire ajetja, znači na bičal gumli maškartu mende pejgamberija. Prvo so, od ova pejgamberi isile funkcija. To objasnil mire ajetja, hem opomena baši akava dives otumen avdijeka avake otumen. Ili pa te opomeni ne otumen. Baši so te opomeni na men, o pejgamberi, bašo mahšeri, bašo sudno. Na neli funkcija je pejgamberin. Na neli o dini i religija, o mesaži, o Kurani. O pomena baš o sudno dini. Amen soske keraja saka baš ukari. Amen soske dživdinaja e Kuranija. Zatešaj ko mahšeri, o sudno divetova, spasi me, olakši me, spasi me. Čista, paki, peova. A da leske i religija, amen civla keraya alakade. Soy o sudno divet olamaro, o mahşeri to olamengi ko hayri. Lokeste to olamen. Yakına ova kerala kava, so Allah Celle Şanu akva vakela. Objasnila mirayetja, em opomena dela tumenge o peygamberija, baši af diye akava so tumen arakela tumen. Dikela? Svako je kamendar je musliman. Telelcine o Kurani sarčačutni opomena. Svako je kapazinasine amaro čekori, amaro korako, amaro dvižibe, amaro keribe lafi, amare kana, amare jakja, amari godi, kapazinasine soske amen pakjaja ko mahšeri, amen pakjaja ko dova sudno diveket kiklova angval ko Allah, em kova pušleja kalestar. A kate amen našavljovaj. Amen makeraja, amen tu billahi, amen pakjaja ko Allah, em posledno, ve bil ahireti. Hem pakjaja ko ahireti. Makeraja lečibjaj. Ama manuškova pakjala ko ahireti, of, pazinela pesar civdinela ki akaya dunjaya. Of tegani lela čače, o Kurani sar leskoro, najšukara malko leskoro civdipe. Tegani of civdinela i islamea, čače sar so odova lestar leskoro Rabbi, leskoro Allah, lestar odova rodelo. Znači, te amen o muslimanja, na civdinaja, keraja panda haramja. Keraja panda, kana haramja ket kerava lavi, znači, šteta keraja, ili ne mora šteta, ama panda dživdinaja nepravilno je Kuranija, znači nula amen na halilem o ahireti. Amen na halilem akava mahšeri. Amen na halilem akava sudno divede kakvi klovangal kodeva. Ket jek manušeske, jeke manušeske lošni peka misline, aka na men si je manuša. Wallahi yer yarattın gelme. Niko inaşteva kilome non stop sa šukari pe mistina. Akva samo korkori peska šajte hoavol. Ajan. A men neko ažaja koma. Amare praleske nekoga šlošni pe mistina. Razmistine. Ha? Tari amari ljubomora. Aman nava kerajale. Negoli tari amaro kalbi nakela. Tari amari godi adava nakela. Kodova momenti ket adava lošni pe nakela tarotiro kalbi tari ti godi, te misli ako mahšeri. I mersto? A kava so me mistina, anglal miro Allah, ta i sad trebala te odgovori nam, a kava so me avdije kerama, anglal miro stvoriteli, ta i sad trebala te odgovori nam, soske me pakjava ko ahireti. Halilen ma kava? Ili te da panda primerija? Kingem neka, starijek vrda. Džanaja deko vrda, na nešuka. Amen, tabile. Na nešuka. E akana, zati kalale amareva stendar, amen da i kalajale ko bikive, ama ki di kalajale ko bikive, Išina sa okej. hova vaje ko bikive. Važno, ti kalaleta taro amareva sta. Ke i kalgemne da taro amareva sta, tega nisjem rahati. E čutin čaveja, bare mi kalgjum me pare. Rahati sijan. Muslimani manuš, rahati naštite ovo. Muslimani manuš,
Те савконе што кергја, требала те мислинел каква махшери, каква судно диве. Ту авдие бикингјано врда хова виднаја. Ту ховавгјан авдие тире хова виднаја башо тиро бики ве врда. Ама та иса ко махшери, ко судно диве кет кејклове соџева пикаде. Ека дикен соџева пикада. Дикен. Само джева пикада. Ало джева пикадела, сарка дали. Ола кава керен, значи амен кава кера со. Амен акава признаинаја кија мариштет. Амен акава джанги. Ака на алем кака е ситуација, дикаја да амен прифатинаја амари кривица, амари штета прифатинаја. Значи, ко судно диве, о Аллах джелле шануху амаре гревија кет кадикале, нашти Аллах ете манипулирина, него ли тега никава кера керге макава. Исо кава кера, дуњаја коро хајати, амен ховавгја, или па ховавгја амен, ола коркори песке ка сведочинен, кај синетаро кафирија. Коркори амен ге кава кера, амен сием таро кафири. Кет кера валафи кафири, ко не само моментија, значи кава ја кафири, назначила кафири исто, тамам, значила невернико, ама кафири значила учарген и очачипе. Не, учар кафир, а вола таролафи кефере, значила ту учаре очачипе. Амен сием тародолакова учаргем очачипе. Амен сием одлакова ховавгем управо очачипе. Ja, bikingem ovrdam, džanglem, ama učargem. Nama kerjani pravdina. Paro neni. Korkul ja mena kavaka priznaina. Diken kja kaja dunjaja sašu karkanaka. A kaju problemi je evernikonge. Amen mistinaja sar ka dživdi. A sav koje dživdi pe dživdinaja, mistindor deka nikad na ne temera. Hoća kotar leakala. Kotar leakala argument. Pa kera li kera? Ket kera je kera. O temel jalen reagar kera jalen. Nikad mateper. Mistindor kodova ker. Nikad matepera. Oske beršatrova te na kera. Halile. Znači amen ket kera je nešto kera je. Zauvek mistindor deka nikad na ne temel. A u hadisi pejgamberska rasova kera. Civdiden agar sar kamistinen soske taisa kamere. Keren ibadeti Allah eski agar sar temistinen soske taisa kamere. Ha, ket bikne overda mislim soske kodoma momenti bikingan overda taisa kamere. Taisa kamere pučno bažva kava. Аме пример е гврдава ќе ду. Ако бор пример е си комаро живди пе гарав де комаре калбија. Свакодневно и се на сарке проблеми. Ја, саринен горо хако ха. Ко моменти шукараменге. Ама ке да было вакти дикен со амен коркори песке, аменге коркори ка сведочина вакериндор. Амен сиен таро одола коласине о кафирија, значи одла кој учарге мочачипе или па преводи ако са окурања, таро неверникија. Воопшто на Герла Пелафи или па воопшто назначила башо неверникија, негулјакава аети салде и аменге јек информација баши амаро дживдипе ки иднина. Сар требала тела о дживдипе ко амаро ислами. Шелу трианду јекто аети, споиме аетија, шуже аетија, o Allah Celle Şanuhu amenge akava kirla. Bismillahirrahmanirrahim. Zalike ellem yekun rabbuke muhlikel kura bi zulmin ve ehluha gafilun. Čačipnaske o Allah bizote te del haberi, bizote džangavel, meakate džangavel. Zalike ellem yekun. Znači bizote džangavel, o Allah bizote džangavel, bizote del haberi, nakaznenela e gradon kolatane naselime, baši lengere zulumja sova kergere. Znači o Allah Celle Šanuhu nakaznenela jeke narodo, sađido deka nadelale džandipe, haberija.
или паѓа сад додека на джангавелале, сад додека на бичалелале ске пегамбери, аз кој не нахрана. Аллах на казнинела е ке народо саджи додека леске пегамбери на бичалела. Соске нашти е ке неписмено тека о Аллах те наканан махале ек бизо джанди пете казнинела. Ака на побијаси нафту менге пошукар. Те чи ти направо босанскем како вако босанско, ајде прво босанско. Сарси не тоа нав? Севгюл, ајде Севгюл. Тако je, jer gospodar tvoj nije uništavao sela i gradove zbog zuluma njihova, bez prethodne opomene njihovim stanovnicima. Ja. Ајде германско. Кој ка читима? Ашта не ја верне кај. Ахмед, ајде. Dies ist so, denn dein Schöpfer zerstört ungerechterweise keine Städte, während ihre Bewohner ungewarnt sind. Океј, Мухамед е сад исто или на? Ајде, Мухамед е сад. Und so ist es, dass dein Erhalter niemals eine Gemeinschaft wegen ihres Unrechttuns vernichten Ja. würden. Професионално преведимо ја. Solange ihre Leute noch На динѓали, ungewahr sind, на опоменинѓале. ja, Акавај, бомба. der Bedeutung von Manche Recht Namen, und oder? Unrecht. Океј. О тефсири читиња или опрево? Okay? Опрево, океј. Ајде македонско. Nein? Ајде. Ајде читим. Маладжан ја. Маладжан ја. И ете така, не е од Господарот твој да ги уништи градовите заради зулумот, пред да не бидат жителите нивни равнодушни. Vallahi mangi da dedim makedonski merak anaştı. De çitin hamle ya bistergem kobor berş nakle. İspotingem to. E ka eti çitine ati. Kere akate saranda minuti ya dersi. Binda minuti ya dersi. Ya yari. Ya kana. Sonrakilla. Zalike ellem yekun rabbuke muhlikel kura bi zulmin ve ehluha gafilun. Çaçipnaske o Allah bizot te cangavel. Me cangavel pişin. Sojo can, sar cangavel ameno Allah. Со значила cangavel ke da delamenge can dibe. Upomen. Pomena. Na, vas delamentaro soibe. A so vas delamentaro soibe? O can dibe. Peygamberija. Ja. Can dibe delament. Примера јар. Allah на не те казнила, амен саđи додека ов пегамбер ја набичал ја еке народовски. Прво каде ту менге джанди бе, со јакава требала ајар те халова. Значи, Upozorenje. кет амен сикловаја нешто. А да вас амен сиклилемле, требала ки праксате анали. Свесна. Значи со келату, оджанди пе со келату, свесно керелате. И Allah на не те казнилату сажате дека тој нас ја свесно. На джангавелату. Ама, Исима Нушакова на мангена, и јакна бичал ја пегамберија, джангавелату мен, бичал ја китапија, бичал ја вахија, тумен уштилен мударгене пегамберен. Тумен уштилен и калгене пегамберен ховавне. Тумен уштилене пегамберен таро гама, таро дизја, бърхинген. Тега ни Allah s.a.v. Меа дале манушен, тега ни ка каздинавлен башилен гере, зулумја сола керге. Ка уништинеле. Allah уништинела еке народо. Кед уништинела еке народо? Кед ола о Allah бичалја одоте о джандипе, а о джандипе бешема, ама не употребине нале. Тега не Allah казнила туме. Халимен някао. Ми годи прскинела кате. Прскинела ми годи. О Allah бичалела туменге джандипе, а тумен таро тумаро. Егоизм. На, таро тумаро тембеллуко. Тембели, жанина сој тембели? Тембели. Немарно. Таро тумаро немарност.
Таро тумаро, Морзалипе. мрзалипе, насикловена, ленјавост. Тумен, насикловена. Ево Аллах кајер ка казнина од тумен, со тумен тумаро шерона ете вазне. А канало тумен ке ки годи. А кана керга тик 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 ки годи. Амени сјамен китаби? Амени сјамен светско китаби најпенџарутно кова катар просперинге, оневерникја катар икалге осршне скоро ему напрединге. Амени сјамен акава китаби на. Акава джанди сјамен, акава пегамбери, акава пракси сјамен. Амен насикловаја. Ја кана собаке Аллах меа долема нушен ка казнинавле. И казни ме сием. А мен кават аетите читингу магар акана. Меко гјаја, а мен сар муслимања со мислинаја, агар ме те читингу, ти читингем да агар. Шуне да кана, читинаја кава аети агар. Со чачу Аллах джеллешану хуна казнила еке народу саджуде дека леске пегамберија и джанди на бичалела. Баши ленгере зулумја сола керге. Ме ајкана, те читингу макава аети, те лумле здраво за готово кава кира и Германија, и Франција, и Италија, и Америка. Требала джанина сотове. Казни ме. Пропаст. А кој требала те ол? И Саудиска Арабија, о Египет, о Пакистан, Ирак, Иран. Значи требала да овен светска повја, економска, хем ке економија, хем ко производство, хем ко са. Требала да овен првакоја. А те читингема кава аети са со ски Аллах вакерла кава и бичал со ски амена гер мисна а кава и бичал еке на обратно нешто валака. Олај првакоја амен сием казнимо. Амен зависина да амен сием казниме. Јек ембарго готово. Амен сием казниме народ. А на нели ја ко чачипе амен сием казниме. Ама на дикај или дикај. Ама нормално соске нашаја ки кој европска пувја, соске нашаја ко западна пувја те дживдина. Соске сам нашаја таро некој нашлјатари економско ситуација, некој нашлјатари политичко ситуација, некој нашлјатаро неправедно ситуација со Икердолеске, неправедно со дотек со Икердолеске и нашлем какала државе и со кераја. А кога те дингаме добром право со чак чај е полиција да те тужина. Е држава те тужина. Те си имаме ко право, мислиме дека си ко право, чам тај сас тужине полицајцо. А? Шај те тужина каде и полиција? Шај. Те ле шај ли правали? Кој ќе што? Камисидерца. Ма овде полиција ови нема. Еке дикен акава о Аллах джелешану со аминге вакела. Значи, о Аллах dinge amenge candibe. Biçalge amenge haberiya. Soya dinge amenge candibe, soya dinge amenge haberiya, Kur'an'a, kitapeya, peygamberencar. Te amen len nalilem len komaro civdibe. Te amen len na şungemlen. Te amen na angemlen ki praksa o Allah vakerel amenge karakel tumen asafkiye kazna savika başilengere zulum ya sola maşkar peste kerenale. Ya Allah, agar ka kaznino amen, so amen maşkar amen de amare zulumen se konuştin amen. Amen maşkar amen de. Na trebala nikoja vertavo. Ama sostar, taramare zulum ya, taramare nepravednost ya, taramare špionluk ya, taramare munafikluk ya, taramare hovajb ya, taramare ljubomore, taramare mržnje, kor. Keraja ya. Evo kava eti jasno da nam Allah marejaća, a kava eti dikjona maškana marejaća. Ama koj kahalo, koj na, inşallah kahalo bil, sancıdo de kamen agar na čitinaja u Kurani,
на ете халова кава ети качитина е кафиренге и каджикера и Америка коркори пестарте перел, каджикера и Германија коркори пестарте перел, каджикера акала Франција, акала светската акала државе економска хем са коленгоро живди песоисирен, каджикера Јапонија те перел. Джанина кој со Јапонија гектаро првако јако производство, не? Джанина сами. Религија и сила и Јапонија. Баро бројтане атеистија. Атеистичко. Ода напаѓано ко ништо. Ама ки економија број 1. Ко редо број 1. Че не само редо и силе. Прецизност. Одоте те джан ко вагони ме палем. Ко штрасе банија те кувен, одоте редо и си. И коркори пестаро мануша редо керена. Менде? Камударен пе кој попрво, кој осилнов кој прво. Кој најлавчија кој прво. Кој најлау царва ке лапе најгласно, овио прво. Менде. Најсилно ко прво рекјати да воќе. Најсилно ко прва рекјатија да. Чак танкера еленге, танкера еленге. Валлај биллај, кај чињан ми годија. Танкера еленге. Косарфија, кој беше прва Косарфија? Авдиена не беше хаджија. Джанина и полиција ке дали аменде ки џамија. Главно тари полицај преседјум ке далој ме кергјум дерси тари правдина на бистергјум со стари кергјум дерси шунгај кергја ајдини прво пути шунаваје касавко предавање со ту предајне. Прво пути ја вакела ко муслимања те промена те манглен требала тире дерсија те шунено муслимања. Англидер Е курко си емсине ко Берлин, шуне на кана состучен лапе. Ко Берлин, ки главно џамија ко Берлин макела. Англидер е курко си емсине макела. Муло е таро моторџие, акала мафијашка моторџие. Муло. Ко суда, муло. И џамија насинела тан Авријал Андре џемати. Пердо ки џамија. Пердо, фул, таннане. Але сарине леске, намазите кылдине, сарине але леске, ко Hođava kerela e policajsovske, Anglider je kurko mulo je џемати тари џамија, ва керела панч вакти со авала си неки џамија те кылдине. Деш џене мишим на алеки џеназа лески. Деш џене на алеки џеназа. А кај? А това со амени рангемо исламија кана. На 360 степени. Халилен ли со мангавате ва керела? Авдие вернико те ове и бадјама Авдиете ове мафијаши, авдиете ове силаджија, авдиете ове зулумкјари. Ка поштененту повише. Повише и адалески да амаретер не буд бурина петекувенка дала. Буд гуринена петекувенка асавкета. Соски силе побаро авторитети. Амен керге маханате абоње касавко мануш са туширимо са окова, каму кале го прво сарфите беше. На не јаѓа. Амарала ме може. Иншаллах халилен масу мангавате ва керана. Џанена, акала кера со и керена кораја исто бут, акала кера, џанена сави керен да кера вала. Свако петок џана ки џамија, ки џума намазите кој валлахи биле. Ки џума намази кылдинела. А после джала бикнела одоте. Халилен ма сомангала. Хердо муслимај. Бакер јумтума јака, асана, акавада, чачипе, јадикен чачипе. Авдиете правдиле амарејаќа. Нейсе, шелу тријанду дујто ајди, проложинаја. Бисмиллахир рахманир рахим. وَلِكُلٍّ دَرَجَاتٌ مِمَّا عَمِلُوا
وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ. Сваконеске ковол степенија баши саодова сола керге. Тиро рабби, тиро господари, офтано хабердари, хаберджија, таро саодова сола керге. Значи ов саджанела, тародова сола керге. Хајде бисмилај, кој качи на прво? Македонски? Ајде, бисмиллахир-рахманир-рахим. Ајде. За сите има степени и според она што го работели. Твојот Господар е незаборавен за она што го прави. Ja. Ајде пути германско прво. Bismillahirrahmanirrahim. Denn alle werden gemäß ihrer bewussten Taten beurteilt werden. Und dein Erhalter ist dessen nicht ungewahr, was sie tun. Кај појасно, кај читингем појасно? Ко македонско? Со Соски негде деларе незаборавен, негде деларе невнимателен. Океј. Ајде босанско е пути. Svima će pripasti nagrada ili kazna, već prema tome kako su postupili, jer je gospodar tvoj bdio nad onim što su radili. Значи, свакоске кавал казна, према ладавасар сола поступинге, а ја превединга обесим коркут. Ами акате свакоске кавал степенија баш од ова сола керги. Значи ки казна или ки награда и сјамен степенија наштитова иста. Валла веќе кате сова кирла о ѓунаја машкарамен не со какеранен и си степени. Сар поступинге. Ja, sar postupingema, јар кове казнимо. Значи, на неогјунахи сек дека исто. Кана, сар то објаснинава кава, а вала мангја вер примери, ама грешка шајте халовен ман која кава. Ама, егал сар, джан која кава, свако ли еке ѓунахеске или па шукарипнаске или шукарлен, или па лошни петелилен, кова казниме премал о степени. Премало пари подоле ѓунахескоро. Према левел, премало сте, ама премало пари подоле ѓунахескоро, а ѓаркова. Значи свакој ѓунахи на нетове. Пример, е харамџија, цело живото харамџија, некова керела ибадети и Аллахеске, некогаш грешинела. Историте на ѓунахи. Или ја верака на пример тева керавту менге. Техан бут маро и харам исто. Значи, пример ке. Те пием бут пани, исто и харам. Аква харами, техан бут маро. Мочорибе. Чајли кој исто степени нашти. Тамам, емаква и харами, емаква, ама кајва харами силе јавер парипе, а кава харами силе авер парипе. O namazite na kıldine isile yaver paripe, izina tekeri isile yaver paripe. Soy popar. Namazite kıldine ili zina tekeri. Zina, popare. Soske? Уништениот живот. Bravo. E namazeske isi tu kazna Allah hem manuş, kul. Примера на која ќе рафтуме. Оручите не икерген, и си ту мен казна, ту ем ти родевел. Ајар? Бириштека. И баде, а кава амен ту мен ге фалч објаснинге ми одолески амен кера јакала грешке. Ама дике накано правилно објаснинге. Кълдин, те на кълдингјан намази, тут е ти родевел и ми си ту казна која хирети. Amma zina te kergan isi tu kazna hem akate hem koa. Ili pa te çorgan Кереште те веренги. hem akate isi tu kazna hem koa hireti. Prvo, te çorgan akate so kerelape? Панденато. Na, činjenato, ko islamiča je isto pandenatu dao, te džakodo. Činjenato, to vas. Hem činjenato vas, so ske čorgan,
Ем кој ахирети, да, значи дуј казне. Хем дуњалечко казна, ем ахиретско казна. Ама те на постингјан. Истини некоја кати со казнено. Те на постингјан. Не. А да вака одговорниот не девлеја. Према тутен таруал. Халилен. Ибадетен гере грешке изиту. Мануш ем Аллах, кул ем раб, ме макерава. Ама дуњалыч, оштета ја веренгере хатае, грешке, изиту ем ки дуњаја, ем кој. Соске оштетинеа манушен. Нажалена ке дало ек манушко пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем ке да керга. Ја Расулаллах мангава зина те кера. И сова кергалиске пегамбери. Мангјали некој те пењаја зина те кера? На. Мангјали некој те дијаја зина те кера? На, ја Расулаллах. Па одолаја со ту зина ка кере, шај нека скери пентани или па шај нека скери дајтани. Халиденма. Емпати. Аква со амен ма кере. Емпати те кере. Исламско оружје. Емпати те кере. Амен авдие, акава на Халиденда, свако е ке ѓунахеске со иси степенија. Таро казне. Значи пари пеленгоро, таро казне. Амен сова кергем туменге намазите те на кылдингјани буд по паро, отколку те джа о социјално те ховаве. О социјално те ховаве. Ме шунгума ква валла и биле. Ке джа социјално шајте хове со скитане кафирија, ховаве. Вола неверник е тане, лео до таро пари. Джа, шефеда ховавовда и германцо на халјова ништо. Олеске дозволи мој те ховаве. Ама со хаљано хакко ема нушенгоро, со хаљано о хакко таро ја веречо оленгоро. Телен нека скоро зекјат, теле зекјат ја туке наперела зекјати, теле садака туке наперела садака и те ха ја вере скоро, ја вере чороле скоро хакко. Со ске одолеске со перело зекјати, на не тересел. Чале нако ислами сарсине ковакти, јас хабен горо и вакено да кавасине исто ко пракса е османенгери, османлие. Ама кога повишето араклимле ко китапе ка хазрети омере скоро вакти сине. Ко улице сине, тана кај со делапе сине о зекјат емо садаке, ко улице. Никој не гледа сине бутиленге. Кодла кутие, кодла улице кај со керге зате дел пе садаке зекјати, сар фрдена сине опаре, никој да на водинова сине ленге рачуни. Кас и силе потреба сине, джала лела сине таредија каса паре, кас на неле потреба до тај. Ама лела козам си нелеске потребно. Козам со илеске потребно. Навише. Наповишено. Мен ка чучаро касе са. А мен да савкие касате перел манге. Вала цело каса калава. Не аќа, значи на авдија савки касате вола мен. Те джа коркори телетуке, правди и каса коркори телетуке. Валлај, амен, авдие више нашавгем акава о ислами со амен, си кавѓа амен. Значи со си кавѓа амен, исто синејек предавање ја ке оджастар шунгјун, кај со вакерла башо садакатул фитир со делапе ко Рамазани, и овлила ја ке фукара, ја ке чороле чаве исто лилале песте, те дживдине лесте, или те дикело деле фукара. И џамија дингјалеске јек дело таро садакатул фитир. Значи дингјалеске те вакерава јар панџешове джененге садакатул фитир. Дингјалеске. Јо мануш бизо тежано гело аѓар кере кет правја оплико дикла панџешове джененгоро садакатул фитир. Овда лиля салде јекеске со скјодоле чаве само дикела салде јекеске лиля садакатул фитир окола штар панч ирангјален палал вакериндор акала садакатул фитир, ка делен околенге со проперела те дел пе садакатул фитир. А савке муслимања требала те ова. Значи тела добором
Ковор со амен ге следи. Амен ко хабена кераја. А кате кои си хабена кераја. А сало камбери, а? Амен на истина е амененге. Ке диси одла шведска маса, амен перајален. Бизоте ми си напалал амен дека како теал. Качолли, на нелите ачол. Важно ме реслим, ма важно манги и си. И о време тупло беше. А сана, а? Епа нашти, Ленко борсо, шајте хан. Соски окова постем ка фрдел пе ки ѓубрате на хален. Хален околец кроханко со покасно кавола на не. Ише охабе. Си де случај, ја? Знаете? А кава лена катар, почминен второ, кава пример, постем почминен кодла паре, кодла. Амен ко хабека мудара, амен ко торте, те джана дека трианда торте иси, а трианда дженесије, амен кала панч торте околески само матеачо. Пример си не амен асаке, нели ко ама рочите. Еке, а јарда те завршина кале, а еден зар, тирора господари, Аллах, тано хабердари, овџанела таро са од ова со ола керена или па са од ова со амен кераја са Аллах камаро калби адава джанелале саве манушасиен. Јодолеске да те амен на читинге макалајет ја јарсар со ме авдие предај навален кова панда јарсар со сием и панда некој амен коништинел намаро джив дипе панда повише ем повише. А јарда Ја да е јавен перспектива. Таро тефсири, тачно. А кај сускјамен вакираја авер предавање и сјамен таро тефсирија, сускјакаја перспектива таро предај бе тефсирен гори сој джангави бе е манушен те дживтинен е исламеја. Джангави бе е манушен те дживтинен е Куранеја. Джангави бе манушен те дживтинен е Аллахескере вахиеја. А најгар читине кафиреске, читине мунафикоске, читине јаудијаске, читине христијанеске, манге на не ајет. Ен објаснинеале, касавко, гулјареја, ореторично. Ја, те објасни. Намерно даваја примерија, те шајте. Ајде, завршим ге меше лутријам будуито. Ајет е таро, сурatu Lenam. 3 ајети авдие кергем. Лилле l-Fatiha. Faccia